Pani mwatsalanetsarani ndipo muli ndine yankho seunda kumuyamba nayi mitu yake. Boma lalandira ndalama zothandizira alimi omwe akhuzidwa ndi ngozi ya dzidzidzi. Nthambi ya kalembera ya NRB ili ndi ntchito yayikulu pomwe MEC yanenetsa kuti siyilemba mkaundula onse opanda ziphaso zaunzika pa chisankho cha chaka chamawa. Munkhani zina kusowa kwa mafuriji akuti kusokoneza kafukufuku wa nthenda ya mmimba yomwe yabuka mboma laneno. Tindizi kwa nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Dziko la Malawi lalandira ndalama zokwana $11.2 million kuchokera ku bungwe la African Risk Capacity zothandiza alimi omwe akumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Poyankhula ku nyumba yachifumu mu mzinda wa Nzuzu, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ndalamayi ithandiza mabanja kuti achepetse njala. Feston Marekezo wadzandiripoti. Achakwera anati African Development Bank komanso bungwe la African Union likupitirira kuthandiza Malawi pomwe lakumana ndi ngozi zosiyanasiyana zodza kamba kusintha kwa nyengo. Kotero iwo anati boma lawo silileka kupeza njira zosiyanasiyana zimene zingathandizire anthu ake kukhala ozidalira pomwe akumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. You have represented some of the best because you say whatever has happened, we are there to mitigate the response that helps you prepare for whatever could come. And so African Development Bank, kudos to you. Bungwe la ARC lapitikanso ndalama zopitirira $4,000 ku bungwe la United Nations High Commission for Refugees UNHCR kuti lithandizire anthu othawa kwawo amene ali mdziko muno amenenso anakhuzidwa ndi ng'amba. Mawu ake nduna ya zaulimi Sam Kawale apempha alimi kuti nthawi yakwana yoti ayambe kuteteza mbewu zawo pogula insurance mwa zina. Ife chimene tikufuna kwambiri ndi chakuti mulimi wina aliyense amene akudziwa zakuti wavutika chifukwa cha kusintha kwa nyengo atenge zimene zachitika ngati phunziro kuti tsopano akhoza kubwera nkunena kuti ineyo ndifuna ndilengeso nawo insurance imene ngati chipukuta misozi zinthu zikadzasokonekera. Ndiye kupita mtsogolo kwa anthu ambiri amene sakudziwa kuti izi zimachitika ndikuyembekezera kuti mwina leroli adziwa kuti kuli ma facilities ngati amene wawa. Ndipo nduna ya zachuma Simplex Chitulabanda anati ndalamayi iperekedwa ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti ifikire anthu okhuzidwa. Ndalama imeneyi itithandizira pachizungu amati kupanga build community resilience kuti tithe kuchepetsa mavuto amene amadza ndi ngozi zachilengedwe. Akasi kwayamba kuti dziko la Malawi lilandire ndalama ku ARC pomwe mchaka cha 2022 linalandiranso ndalama zokwana $14.2 million. Pomwe dziko lino latsala masiku 417 kuti anthu akaponye voti komanso mwezi umodzi kuti kalembera wavuta ayambe, nthambi yosindikiza ziphaso zaunzika ya NRB yatsala ndi ntchito yayikulu kuti ilembe anthu. Izi zikudza pamene bungwe loyendetsa chisankho la MEC lanenetsa kuti silidzalemba mkaundula wa voti onse opanda chiphaso chaunzika. Izi kutsatira kukhazikitsidwa kwa chisankho dzulo. Kathe Maulidi ali ndi ripoti lonse. Asambo ati ali ndi chikhulupiriro kuti pomaliza mwezi wa August akhale atalembetsa onse omwe akufunikira kulembedwa mkaundula wa ziphaso zaunzika. Kalemberatu wa National Registration Bureau ndi opitirira tikunena pano tikuchita kalembera wapadera boma lililonse anthu ali kalikiliki kulemba Malawi wonse amene sanakhale ndi mwayi olembetsa. Komanso pali ntchito yayikulu yogawa ziphaso zaunzika imene ikuchitika kupitirira masabata akubwerawa tikhala tikupitiriza ntchito imeneyi komanso kugawa ziphaso za anthu amene analembetsa pambuyo pa ndipo ziphaso zawo zikutuluka chapompano. Polankhulaponso atakhazikitsa chisankhochi wapampando wa bungwe la atolankhani la Misa Malawi a Gordon Matonga ati atolankhani akuyenera kukumbukira udindo wawo ndi kufalitsa mauthenga oyenerera pa nthawi ya chisankho. Atolankhani ali ntchito yofunikira kwambiri kupangisa kuti Malawi aziziwa zimene zikuchitika, aziziwanso mfundo za anthu amene akupikisana nawo, komanso koposaposa kumafunsa mafunso akuluakulu amene akupikisana nawo kuti mfundo zawo zithandiza bwanji dziko lino kuti lipite patsogolo. Nde programu ya lero inali yofunika kwambiri kuti tibweresa tonse pamodzi kuti tidziwe kuti gawo lathu ndi lotani pamene chisankho chayambano. Polankhulanso atakhazikitsa chisankhochi wapampando wa bungwe la MEC Anabelo Ntalimanja ati bungwe la MEC ndilokonzeka kuchititsa chisankho chomwe akuyembekeza kuti chiyende bwino.
ife tilokhonzeka ndithu monga tafotokozera mwaonera kalenda ija zonse tayika m'malo mwake kuti tiyende kuchoka pano kufika September 2025. choyambirira tikhala ndi pilot voter registration kuti tiyese mashina amene titagwiritse ntchito, koma kuyambira pa 16 September 2024 tisakhala nokulembetsa mkaundula wa voti. Apa tikuyitana Malawi aliyense amene ali woyenera kuvota kuti akalembetsenso, ife tikhala ndi kulembetsa kachikena. Pamwambowu bungwe la MEC lidalengezanso kuti kwabwera nyimbo yatsopano yachisankho yomwe ilowe m'malo mwa nyimbo ija ya voti anzanga, ndipo nyimbo yatsopanoyi mutu wake ndi voti yanu, ndipo yayimbidwa ndi oyimba Pixie. Kusowa kwa mfuliji akuti kusokoneza kafukufuku wa nthenda ya mmimba yomwe yabuka mboma laneno. Nthendayi aphakale anthu atatu ndipo ena 290 akhudzika. Kuchokera kuneno Blessings Tambala walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Thomas Kachere. Mneneri mu nduna wa zaumoyo a Adrian Chikumbe wati kupyolera muzomwe anatenga kuti ayeze apeza tizirombo ta bacteria tomwe timakhala m'matumbo koma sitimayambitsa matenda. Achikumbe ati akuganiziranso kuti mwina pali tizirombo tina ta mtundu wa virus tomwe timayambitsa nthendayi. Pakadali pano zimene tinapeza mu zoyesa zimene tinatenga ndikuti tinapeza mo mtundu wa tizirombo ta bacteria tomwe nthawi zambiri timapezeka ndithu m'matumbo ndiye kuti sitiyambitsanso matenda, koma poti masiku ano zambiri zikumasintha kucheka kuti mwina ndi tizirombo timene tayambitsa matenda, koma panopo sidapeze kuti matenda awo kuyamba chifukwa cha tizirombo timene tatipeza. Ifa nthawi zambiri ilo timapezeka kale m'matumbo. Iwo awonjezera kuti vuto la kusowa kwa mafriji osungiramo zoyeza zakafukufukuyu ndi zomwe zikusokoneza ntchito yofufuza za nthendayi, popeza pakadali pano kuneno kulibe zipangizozi. Kumayambiriro omenyera ufulu wa zaumoyo wa anthu a George Jobe adapempha kuchita machawi pofuna kudziwa chomwe chidayambitsa nthendayi. Ndi chimene tikuyembekezera ife ndiyoti afufuze mofulumirapo kuti no athe kulangiza Malawi kuti nthenda imeneyi ndi yachilendodi kapena ikufanana ndi matenda ena, komanso kufalika kwake ikufalika mu njira zotani. Potero mwina zingathandize kulangiza anthu njira zopewera, komanso ngati pali mankhwala ofuna kuthandiza njira zina zofuna kuthana nayo zimene zingatopezeka msanga. China chimene tukumbukiranso ndi boma la neno mbuyomu ndi chakuti mbuyomu kunapezekanso matenda a typhoid amene adabwera kumene timavoti nthenda yachilendo. Ndiye ndipofunanso kugwiritsa ntchito ngati zimene zozo kuti kodi ikufanana ndi zizindikiro za matenda a typhoid amene tinamva mbuyomu. Mwazina nthendayi imaonetsa zizindikiro za matenda a malungo, koma zaumoyo ati palibe mwapezeka ndi malungowa mbomali. Mkulu wa chipatala cha Nzuzu Central a John Chipolombwe wapempha boma komanso akufuna kwabwino kuti athandize ndi ndalama zokuzira chipatalachi chomwe kuti pano chikuchepa. Achipolombwe ati chipatalachi anachitsekulira mchaka cha 2000 ndipo nthawi imeneyo chiwerengero cha anthu ofuna thandizo la zaumoyo chinali chochepa. Kuchokera ku Nzuzu Samkalimira ali ndi ripoti. Achipolombwe amayankhula izi pomwe kampani yopanga mankhwala ya ku India ya Brace GVS Pharma Limited inakapeka thandizo la mankhwala ndi katundu wina wa zaumoyo ku chipatalachi wa ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Iwo anena kuti chipatala chikulu cha Nzuzu chilikale ndi malo akulu amene angakamangeko zipinda zosiyanasiyana, ndipo anena kuti ntchitoyi ikufunika itachitika mwachangu. Nthawi imene boma limamanga chipatala chino chiwerengero cha Nzuzu na anthu akumpoto chinali chochepedwa. Panopa chiwerengero chakula, koma malo amene tikugwira ntchitoyi sanakule nawo. Tikanakonda kuti anthu abwere adzatithandize madera amenewo, komanso kuli zinthu zimene timagwisa ntchito zojambula zotani zinthu ngati zimene zozo ndi zinthu zimene choti tikadakonda anthu abwere. Iwo anapemphanso kwa akufuna kwabwino kwena kuti akamafuna kuthandiza pa chipatalachi adzifunsa kaye akuluakulu a chipatalachi ndi cholinga choti adzawuza zinthu zomwe zikufunika kwambiri.
poyankhula adapereka thandizoli mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Brace GVS Pharma Limited a Visual Raw anati anaganiza zothandiza chipatalachi ataona kufunikira kuonera kuti pa chipatalachi pazikhala mankhwala ofunikira a mitundu yonse nthawi zonse. A Gift Machisawo ndi mkulu wona zamalonda ku kampani ku chigawo cha Kumpoto. Zuzu Central Hospital ndi chipatala chimodzi chachikulu kuno ku North chimene chatenga madera osiyanasiyana ngati chipatala chimene si pa Chingereza amati referral hospital. Nkatabe, Rumpi, Nzimba, Karonga amakhala kutumiza ma patients osiyanasiyana kubwera pa chipatala chino. So tikuona kuti zimene zinzofunikira kwambiri kuti tipange donate mankhwala amenewo. Kampani ya Brace GVS Pharma Limited posedwa apa inapereka thandizo la mankhwala ku chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre komanso Kamuzu Central ku Lilongwe. Chipatala chachikulu cha Nzuzu chimalandira odwala kuchokera ku zipatala za ku maboma okwana asanu ndi imodzi ku chigawo cha Kumpoto. Tipitiriza kupasirani nkhanizi ngathawanerezi. Enjoy the best football moments with your hashtag BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. I want it all. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Nduna wa zaumoyo mugwirizana ndi bungwe la Amref akhazikitsa ntchito yotchedwa Malawi Digital Hub yomwe ipititse patsogolo umoyo wa amayi, ana komanso atsikana. Mkulu woona za uchembere wabwino mdziko muno Adrian Ali wati ntchitoyi idziperekanso mauthenga ofunikira kwambiri a zaumoyo. Brenda Kayo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Fale Banda. Ali anati kauniuni yemwe akhazikitsayo azipereka uthenga wa momwe boma likudziperekera pothandiza ntchito za uchembere wabwino komanso momwe boma likuchitira pa nkhani za umoyo osiyanasiyana za amayi, ana ndi atsikana. Ndechichi chizithandiza kuti tsoti zigwira soko limba kunena kuti nangasuma yang'ana patalo kuti chaka chino sitinagwire bwino ntchito olochiti musi chonchi koma pofika chaka chamawa tizayenera kufika apa ndeti zilimbikira kugwira zipatala monse kuyesesa kuti kupanga zonse zothekera kuti pofika chaka chimene chinacho tizakhale kuti zasintha kwa ubwino. Ndipo mkulu wa bungwe la Amref a Hester Nkwinda Nyasulu ati kauniuniyu akhazikitsidwa kuti azisunga mauthenga onse ofunikira okhoza ntchito za umoyo ndi momwe boma likugwirira ntchito zake. Ndipo okondwa chifukwa tathandizana ndi boma kupereka nkhani ya kauniuni amene anthu atha kumayang'ana pa foni wawo kapena pa kompyuta kuona kuna kuti kodi boma linalonjeza zotani zimene zitakwaniritse, ndipo zimenezi zokhuzana kwambiri amayi, achinyamata komanso ana. Poyankhulapo wapa mpando wa komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo a Matthews Nkhwale ayamikira boma kamba kukhazikitsa kauniuniyu ponena kuti iyi ndi njira imodzi yothandizira kuti amayi komanso ana azilandira thandizo loyenera. Timalephera kudziwa kuti kodi boma linalonjeza chani kwa Malawi. Timangodziwa zapang'ono koma chifukwa cha inclusion kozero chimene chichitike sopano ndichoti zonse zimene boma linalonjeza tiziziona zonse kuti zonse tizitha kunena kuti kodi ichi chili pati ndikuchisatira ndikusatiranso unduna umene ukuyenera kupanga
kaya ndi head wa department amene takumuyitana ku parliament bwino utabwera ndi muzatiuze chikodi apa mupanga banji simupanga. ntchito yayikhazikitsa ndi thandizo la ndalama yochokera ku bungwe la Partnership for Maternal and Child Health. chiwerengero cha imfa za akaidi mndende za dziko lino akuti chatsika. akuluakulu ati akaidi 31 amwalira kuyambira mwezi wa Januwale chaka chatha kufika mwezi wa Julayi chaka chino. chiwerengerochi ndi chochepa poyerekeza ndi akaidi 37 amene anamwalira munyengo ngati yomweyi mchaka cha 2022. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. wofalitsa nkhani za ndende mdziko muno achimwemwe shawa wati kutsikaku ndikamba kupita patsogolo kwa ntchito za umoyo mndendezi zimene zimathandizidwa ndi ofesi zona za umoyo maboma osiyanasiyana mwa ena. tikuona kuti no nthambi yomwe imaona za umoyo wabwino wa akaidi zawo akuziyendesa bwino kwambiri komanso aonesesa kuti no akulumikizana bwino kwambiri ndi ma district health offices omwe amakhala ngati kuti no amatsamaliranso kwambiri ma district mabungwe ena amene amaona za umoyo wabwino wa anthu akumagwirana sa ntchito kwambiri kuonesa kuti akubwera pafupi kuzayiza akaidi komanso kutithandiza kumbali ya mankhwala. iwo awuzanso Times kuti chiwerengero cha anthu amene amathawa ku ndende chatsika. iwo ati kuchoka mwezi wa Januwale chaka chatha kufika mwezi wa Julayi chaka chino anthu 27 ndi amene adathawa ku ndende, chimene ndi chiwerengero chotsikirako potengera chiwerengero cha anthu 30 chomwe akhala kukhala nacho mzaka za mbuyomu. mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance Victor Muhangu wati ndi nkhani yokondweretsa pa umoyo wa akaidi. zisakutithandiza kwambiri chifukwa kuti nkhani ya magawidwe amankhwala asakhala ovuta ikhalakobe yabwino komanso osati kungogawa mankhwala chabe ngakhalenso muna kuwapanga sekondi khaya manesi kapena madokotala kuti azipita azikayendera ku prisoniko ingakhale kumalo kumene kulibe zipatala. kumbali ina iwo anathokoza boma poonetsetsa kuti mndende za dziko lino mulogwira ntchito ambiri poonera kuti izi zimapangitsa kuti chitetezo mndende chikhale chokwanira. pofika lachinayi pa 1 August 2024 mndende za dziko lino munali akaidi okwana 14,300. anthu amene anapuma ntchito mboma adandaula kamba kuti boma silinawapatsabe ndalama zawo zopumira pa ntchito. anthu ati akachita mbindikiro kulikulu la boma mu mzinda wa Lilongwe ngati boma siliwapatsa ndalama zawozi m'masiku 60 akudzawa. ofalitsa nkhani za gulu la anthuwa a Ben Mitochi wati iwo akumana ndi mavuto ambiri pachuma. izi ndi zina zimene Mitochi awuza atola nkhani mu mzinda wa Blantyre. anthu kumazunzika andivena anthu ena akumwalira asanalandire, anawo akuvutika, andavutikanso kuti akatenge ndalama za makolo awozo. Chifukwa chimenecho tikupempha boma kuti pa masiku 60 imene ili 2 months akhala talipira anthu onse amene ayenera kulipiridwa malinga ndi malamulo pa gratuity awo alandire. komanso akonzenso ndalamayo chifukwa yatha mphamvu imene inali 2021 inakakhala mphamvu ngati wina amalandira 5 million anapanga zinthu za sikulu zandikulanda 5 million yomweyo panopo. anthu zimene ndi chodziwika andichiona ndikufuna awerengerenso kuti aonjezere ndalama yonjezerayo chifukwa cha kutha mphamvu kwa ndalama yathu yakwacha pa ma 660. kupanga choncho ifenso ndi mamembers athu tizikagona ku ofesi ya a budget director ku accountant general ku Capitol Hill mpaka zapereke ndalama zathu zonse ndizonjezerazo. komanso tizonjezera kuyamba kuwaulutsa anthu amene akupanga zinthu zakatangale kutengerapo mwayi pamene ife zinthu zilili. Malawi Union Conference pansi pa mpingo wa Seventh Day Adventist walangiza achinyamata kuti adzikhala odalirika. mmodzi wa akuluakulu ku mpingo wa Alfred Kachitsa Banda wayankhula izi pa msonkhano wa achinyamata a mpingo mu mzinda wa Lilongwe. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. polankhula pa mkumanowu mmodzi mwa akuluakulu ku mpingo wa Seventh Day Dr. Alfred Kachitsa Banda anati cholinga cha mkumano wa achinyamatawo ndi kuwathandiza kuti akule ndi moyo wabwino komanso akhale nzika zodalirika.
iwo ati achinyamata ali ndi kuthekera kokwanitsa masomphenya a 2063 ngati angapatsidwe mwayi. Mkumano umenewu ndi wabwino munjira yonena kuti ukuthandiza anyamata achinyamata kuyambira zaka 15 ukafika zaka 30 kuti tiaphunzitse njira zabwino zokuti iwo akhoza kukula bwanji ndi makhalidwe osachita zaupani monga ngati zomwa mowa zogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo, kukwatira zikwati zosakhala bwino zopanda ndondomeko, kukhala anthu ofunikira ngati nzika mumpingo komanso madziko. Mmodzi mwa achinyamata yemwe watenga nawo gawo pa mkumanowu, Olivia Kasonga, wati mkumanowu wamuthandiza mmene angakwaniritsire maloto ake komanso kukhala nzika yodalirika. Achinyamata ambiri tilimbikisika pa mavuto amene munatima kumana nawo kumano thandizo sili malipenso. Kwa achinyamata anzanga amene akumana ndi mavuto ngati amenewa asafulumire kugwa mphwayi. Mkumanowu wabweretsa achinyamata osiyanasiyana a mpingo wa Seventh Day Adventist. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyana nayenso mitu yake. Boma lalandira ndalama zothandizira alimi omwe akhuzidwa ndi ngozi zadzidzidzi. Nthambi yakalembera ya NRB ili ndi ntchito yayikulu pomwe MEC yanenetsa kuti silemba nkaundula onse opanda ziphaso za unzika pa chisankho cha chaka chamawa. Nkhani zina kusowa kwa mfulija kuti kusokoneza kafukufuku wa nthenda ya m'mimba yomwe yabuka mboma la Neno. Munali ndine Yankho Seunda.